tondũ ngũtavĩtye nesa kana nĩkwĩie nesa kana Syũkĩle Music Premier League mwaka ũũ wa 2024 nĩkwĩie wĩtha wĩ tofauti mũno vyũ. Ĩĩ, vai kĩndũ kĩkalĩ mũno vyũ kyo kwona ndikwĩa nesa kana tũkwenda ũkũna. Last time nĩwonie tyaĩ na audition. Lakini nĩtakũnie nesa mũno vyũ na tamina ũmanya ĩndĩ vala tũtonya kũ improve nĩ va na vala tũtonya kwĩkala, lakini nĩ kenda wĩse kwĩthĩa kĩndũ kĩĩ nĩkyaete matunda o tondũ kya last year kyaetie. Kĩtumi kĩnene mũno vyũ kya Syũkĩle Music Premier League nĩ kwĩthĩwa nĩtũkwenda artist aa wĩse kwĩthĩa nĩmambata ngyendeve. Na mambata ngyendeve nũseo ũkesa kwĩthĩa answer ĩla takwata, takwata answer ĩteũtula, tondũ tũnakwatie answer nzeo ya Kaewa na mũndũ kwĩtwa Katũ na Kamala. Yaani wĩse kwĩthĩa mũndũ ũsu we akavalũka nĩ vandũ vake, lakini nĩwokĩlwe nĩ mashabiki. Ũsu nĩw'o ũtanu wĩthaa wĩ witũ ta kĩsese na show na ta president wa Syũkĩle government. Nĩti ndũneew'ie noka neeka ũteuzi wa makomishena matongoew'e nĩ mũndũ ũkwĩtwa Willy Lombe, chairman ũla tũkwatie mwĩta Chebukati. Ũsu, of course, nĩwe ũketha aitangaza matokeo monthe kuma kwambĩĩa, kuma ĩla ũnambĩĩsye ũnatangaza, ĩtangaza mpaka ndatĩka ya mwiso. Lakini nĩtũkwĩtha tĩenda mũndũ ũngĩ ũla tĩthĩte tĩimantha, na tĩthĩnĩkĩte mũno vyũ takwa nyie nĩngwĩw'a ndithĩnĩka. Nũndũ nĩnĩsĩ nesa kana nĩngwenda mũndũ wĩna experience ya wathi, na vatonyekana ethe producer. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa kĩndũ kĩla tũũtw'a na kĩndũ kĩla andũ ala meũkelwa vaya Hotel Connection. Na andũ makelwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na mwĩthukĩĩsya kyu nĩsĩ o naku nĩkyo wĩthaa ũyenda na mũsyaĩĩsya kwa channel kya Athiani na katika social. Kĩla kĩvo nĩ kwĩthĩwa mũndũ ũsu tũmũmanthie na tĩte kwananga ndatĩka nĩtamũkwata etawa Abel. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Seo mũno. Yes, nĩ kũseo mũno. Unajua ni kamba. Yeah, kiasi, kiasi. Nĩkwatie ĩndĩ, mwĩthukĩĩsya ũũ nĩ Abel, ũsu nĩwe judge ũla tĩkwatie ũkwĩthĩwa aitũsyaĩĩsya aini maitũ nĩ kenda atũkelele aini. Ena, nĩ mũndũ wĩna experience, ena studio yake na kũtavya yĩtawa ata. Nĩ mũndũ wĩna experience, nĩwĩsĩ ũvoo wa wathi, nĩwĩsĩ ũvoo wa ngitaa, nĩ mwini, na nĩ producer. Kwoou ũsu nĩwe ũkwĩthwa e judge, ũla ũkwĩthwa aitetheesya chairman witũ wa IEBC, ũla nĩ Willy Lombe, ũla ũkethwa aitũtangaasĩa matokeo. Kwoou matokeo methwa mayuma nesa, me makelĩ nĩ judge ũla tĩĩkalĩte tĩmanthĩte, na nĩwe tĩtianĩtie, na ĩtamina ũmũkwata. Na kwa ndatĩka mbũthũ nĩngũkũna nũndũ ndekwelewa Kĩkamba nesa, eka aneene o kwa Kĩswahili, o kwa ndatĩka mbũthũ, atũtũmĩa syĩtwa, enthaa e producer wa vaa, na ĩndĩ ayĩũtavya ũndũ ũkwĩthwa eyũmbanĩtye mũthenyanĩ wa ũnĩ. Karibu sana, Mister. Asante sana. Mimi nashukuru sana. Wasalimie sana. Mimi nawasalimu wote. Kwa majina naitwa Abedi Ngoso. Abedi Ngoso ni producer mkubwa sana hapa mjini Nairobi, na ninafanya nyimbo zote. Nimefanya benga, nimefanya karibu muziki yote, na tuko hapa na Gamba Production na Athiani FM. Tumeshikana pamoja kwa ile event wanafanyanga ya mashindano ya muziki kila mwaka. So tumekuja, nakuja kama jaji, na tumekuja round hii na style tofauti na mambo makubwa sana. Sasa njoo umejipanga, njoo umejiandaa. Wewe kama unacheza gitaa, kama unaimba, kama unapiga bass, kama unapiga drum, njoo umejipanga, maana kazi iko. Tunaenda kufanya mambo mazuri na utaona hii round hii usicheze, njoo umejipanga na utaona mambo yatakuwa mazuri na utakuwa mshindi wa kwanza. Sasa changamka, wakati ndio huu, au sio bwana? Mungu akubariki. So, mimi nakuuliza, Baba, Abel, nakuuliza, sasa wakiingia pale, wewe ni mwalimu na wewe unajua sasa mambo ya production. Vizuri sana, vizuri sana. So, mtu akiingia sasa kama ni mwanamuziki na amekuja kuingia, huyo sio mtu mpya katika ulimwengu, katika industry ya music. Yes. Sasa, kuna vitu, nataka useme tu, kwa sababu najua tu wanaangalia. Useme tu point moja tu, nipatie point moja. Okay. Kitu ya kwanza, unaangalia ama either mbili. Utaangalia nini? Usiseme yote kwa sababu tusipeane sasa mtihani kwa wanafunzi. Ni sawa. Unajua tunasema, wanamuziki tunasema muziki ni muziki tu. Kabisa. Sasa kuna ile kitu ya kwanza naangalia. Unajua kuna vitu vingi naangalia. Vile tu, vile umejipresent. Hiyo ndio kitu ya kwanza kuangalia. Good. Vile umejipresent. Good. Yes. Niendelee? Usiendelee. Tusipeane mtihani yetu. Yeah, sawa. Asante sana. So, nĩkwatie nesa mũsyaĩĩsya witũ na mwĩthukĩĩsya wa Athiani FM nĩwona ũsu nĩwe ĩndĩ wĩw'a ndimwĩta ĩndĩ ta we judge. Ũsu nĩwe twĩtwĩte tũthĩnĩte tũimantha. Nĩkwĩthĩwa nĩtũkwĩthaa tĩna wia kũsema ũla ũkweli. Nĩngwĩthaa nĩna wia mwingĩ mũno vyũ. Nĩkwĩthĩwa aini aingĩ ala me vaa katika ĩthaũ, mena maũndũ maikũna kwamba ndia ndinosa mwini oke ũjaji. Kwoou nĩtakwata jaji mũseo, tafadhali twĩthĩanei ũnĩ paya Hotel Connection, tĩĩthĩwa vu na jaji witũ. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũnenga answer ĩla ya ũw'o. Nĩ kenda onaku wamina ũtw'ĩka mũsindi, wĩthĩe watw'ĩka mũsindi wĩna point na ũkwĩte o mawĩa. Thank you so much. Asante.